dinudurso, apang ngagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay ngay salani. Kaslasan ka mat anaragsak anang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngam saan lata maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam. Amangan nga minumaaman ni nanang ko. Sigurado nga ungtanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Ngam, kasanunog si Kuga. Sika talaga. Ay ayaten ka. Ngam di na kayat asawan. Agapo tagayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Bakil ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasda, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapanan tiyal daw. Ngam awan mo ti maawis yung amay nayon kada tayo. Ararami din may matamin nakabalan may, Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kaya tayo ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak. Agalisto ka. Aramidem amin nakabaalam. Pangulo, Rugrugi pa lang data. Isanas ka na marwam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad adumat ti responsibilidad tayo. Isa na mabalin ngagpatay-patay kayo. Pangulo, Diyak kaya ti puro sa ulaan. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na unag-unay ti pampanunutan. Kinarkaro na kitin. kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Merna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan day ta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon, no adumanan ti sao ni Pangulo. Ammo matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadag, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna, Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak day ta lalaki Olive. Asino ti dakdakamatan? Day taman linabsan ta lalaki. Transferring ata? Wan nga paiso niya. Amangan mo't no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marshal. Ala ni da ito Api ngay pulong nakngay. Awan matimadian na isawang ko Joke lang siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami si Kati Akim Basol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan, awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon kan kuana. Anak ko, kumusta mo tan ti panagadal mo? Nasaya at latamat, nanang. Ay, nasayaat nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlakan ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na. Wan, nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko ken ka. Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wan, nanang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulitak ti imbagak Agadal ka anaimbag, tapara mutla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Ha? Apay, Merna. Rumwarta. Sa dino ti papananda? Bilin ni Pangulo a rumwarta yo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo apagrekrutan. Ala, wanan.
No kasta, data ti agkuyog. Wen, ngam aganad ka ah. Di ka basta-basta agsasaw, no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y, anaimbag. Wan, Mirna. Narigaran. Amangan no dagiti masalaw ta, kat karaman kadagiti kayat tayo, abalsan. Olive, adda man ang lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamot ka duwa na a babae. Kat, apay nga roda kasta ti jar mo. Kasla malidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga taday jay. Kat anya ko man o nobya na. Ah? Ay, awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tarik nam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day ja lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mang panpansin iti sabali a lalaki. Alawanin, lipata mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta siya lani. Kailiw ka una yan. Anong santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikuman ta. Wen, siya lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan ta itinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Ngam, Apay nga ngagsanay ka. Ada ka di parikot? awan, adala pang panunutak. Kabailan nakngatan ni nanang apagadalan? Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutam, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapo ka dagiti gamrod apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakdran ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan arason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalinda ang nakakaasi. Sa diwa pay laang iti panunot ko ti kinaranggas da. Ala, sana bali. Agtitinulong tayo amang singir kadagiti tattao ang masaknan. Gapo iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag da pay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko andawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan iti namnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo? Mas daawak lang amin. Gapo tadya ko nakit-kita. Aminin! Asino nga taday di a lalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano? Nagsardangatan nga agadan. Ay, maingay-nayon pa'y day pang panunutan. Ngam, apay nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Siya lani? Ada ka natlagayam dito eh. Marshall, Di mo pa yan napuutan ti asidad ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensya kan. Ada lang aming pampanunutan. Anya ngamin dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutan ngamin. No anya ti isubmit ko ang project ko iji may sa subject mi. Sigurado ka? Uwan. Kung naklakit din no anya. Naimaglakit din. Kaya nakapanunutak iti rason ko. Narigatin no maamuan na. No anya ti pampanunutan.
Olive, kasladya kon ay ayatan ni Marshall. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Nga mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshall, Wan, nasingpat. Nga mapukpukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta yakon panpansinan. Numadlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. Saan anasaya ati kasta? Sigurado ang masakitan dayjay, no kastaman bilang ti aramidam. Ay, mariknak nga ruwad nga awanin panagayat ko kenkwana. Numakan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat kan kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidam, kasaritam ana imbag. Tapno saan mo't unay ang masakitan jay tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyong. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adyakon ay ayatan. Ay, do may papan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidam amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wan nga rod nanang. Day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshall. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka di kasarita ka. Apay ka di, Marshall? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga na nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan mati mo ka nagbasulak ken kuana. Anya? When Olive, day ti madmadlaw ko ken kuana. Iso apang nga asim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka aparikot na. Awan mo tinaybagbagan aparikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshall. Ha? Anya day ta? Diyak kayat nga unaan ni siya lani. Kaya't ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asyak? Please, Olive. Ibagam ko makanyak no anya day ta. Ladingitak, Marshall. Diyak kayat ti makibiyang kada kayo. No anyaman ti mapaspasamak iti nagbaetan nyo. Ornusan nyo kumaday ta adagos. Shalani, agsao ka ko ma. Apay akas tamat ti panangkitam kanyak. Marshall, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka amaimay-mayang. Marshall, Kan, anya dyan nasao kanyak ni Olive. Adda ka no na ibagam ken kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. adin baganakan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gapota si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Iso apang asim. Ibagam ko mano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di amaamuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige, ganggam nga rod ti bagak. Shalani, Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. anya? Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Nakasagana ka dumag iti ibagam Shalani. Iso apang asim. Ibagam ko man. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti bagak. Shalani, Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. anya? Wan, mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itid mo ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Shalani. Apay akalaat matanda ito'y a desisyon mo. Pakawanan na ko, Ma Marshall.
Imbagak lang ang tipod no amarikrik na. Salani. Sana bale tagad adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. Ngam sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Salani. Diyak ka balan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam atun uyan dagitang arapaap. Agsinata, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan imbag para iti masakbayan ta. Awanin ti maramidak. No talaga di na kun ay-ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay ko ma. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan. Nagsakita talaga ti Riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Salani. Saan tatangal ti panunot kan Riknana, Marshal? Iso nga aklo ng matang tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan mat mo ka nagbasulak ken kuana. Sa anak mo't nga istrikto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas itinakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayat na pa'y nga agmay maysa. Iso siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive, Ala, aklo naman, Marshal. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y kit di ti panagadal tayo. Enjoyan tayo pa'y ti biyag tayo, kas maysa nga estudyante. Sana bale, dumtunto ti umno a panawen para iti day ta abanag. when Olive. Agyamanak. Gaputadda ka nakasagana adum kanyak. Ket ikarik iti bagik. Apasaya atak ti biyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Salani. Idi nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda man ang ti estranghero a lalaki. Italaang amakita ka. Ha? Umasidag kanya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Ngam Edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydayaw anagan mo. Siyak ni Salani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. At gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan, Ed. Kasla italaang manin amakita ka. Wun, miss. Italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin. Nakita ka idin. Ngam, kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito eh. Saan, Shalani? Imayak. Da ko mai-introduce ko kan ka. Anya day ta? Panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta. No itan ti panagsarita ta. Amangan no mabalin. Nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar into Nuebes. Urayan nak dito eh. Tapag saritaan tano anyaman day tangay bagbagam. O sige, kat agyaman ak, Shalani. Agyaman nak mat, Ed. Agkita tanto into Nuebes. Amom ka di? Naam-amu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wan Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasit ganak idikalman. Kit nakiam-am mo. Ay na, sika talaga siya, Lani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalag kan kuana. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag, rumarto matla ang tipod no aburik na. Ay basta, nalagan tirik nak iti dayja a lalaki. Kit agkita kaminto into Nuebes. Gaputadda ka no ibaga na kanya. Anya? Wan Olive. Ay na, balaagan ka manan siya, Lani. Agan annad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo amu ti pudpud no akina tao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo, naman mano tayo lang. Huwag nga rod, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat di. Ngam no ita, panagkunak.
mabalin tayo narugyan ti agkaraw. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo agdakiwas iti ili. Hintaya ag-obserbar. Tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo karag iti plano. Uwan, Pangulo. Kagiddan na ita ti panag-recruit tayo karag iti mayat ako mapeng kada tayo. Ngem ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan anad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman nakmat unay, Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanya. Wan, naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo, nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo, ako nada. Ed, Patsik adi ka agbabawi, numainayon ka kada kami, Shalani. Gapot awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gapot may salaan ti kayat mi ang mapasamak. Kontra ang dagiti kilo a pagalagadan, kan mangbales kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamuam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo, kaanakan? Mayat-mat, anti, sa anak unay amarigatan iti pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaod mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Wananti, Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo ko mapaayan. Kan oray siyak, namnamaak ang makaturpos ka. wananti. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kan to. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among kadi, ado ka nung ti mataktakawan iti sentro? Kastaya, Wan, ay na, nakabutbutang ti mapaspasamak itan. ha? Unay kamutan, Shalani. Apay kadi akastaka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-istresak pa yun. Apay kadi ngamin. Adda nga min bagsak ko. Anya? When Olive, iso day ti parikot ko. Nangato unay ti expectation dananang kan ni Antit. Kat no maamuan da day ta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaan mo ti bagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako unay. Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo nagtrabaho. Uwan nga rod, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakan ka sumurot ka kada kami. Tapno mapunas ti saem amarikrik nam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsaga na dangiji at tao. Tas singir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Tas saan tayo pa yan nakasakana? Uwan, Pangulo. Ngamnam na maak to. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon dahi ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Tas saan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti Jarmo ita, Shalani. Apay, adda ka di parikot mo? Talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin ayaday ta. Maistresak. Gapot adda bagsak ko. Kat sigurado ang kaguradak dagiti naganak ko. Anya? When Ed, diyak ka mo tiaramida. Kan, kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo iti na nga to unay nga expectation dananang kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani. Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka. Ano sumurot ka kada kami. Awan to dagita parikot mo. Kanya? Uwan, Shalani. Gapo ta puro ragsak. Ti adda iti grupo mi.
Sa anak pa'y anak kapangadang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, Shalani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gaputa simple lang dayta. Madadaala ang tipintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, Shalani. Win Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik na. Ha? Wan, gapot na naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? No kasta, nagkita kayo manan? Win Olive, katamom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingpot ni Ed. Kan naragsak akasarasarita. Kan may sa? Kasla kayat kumutun ti makigrupo kadakwada. Ay na, Shalani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di kag dardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga nukamang damat ti rebelde. Anya? Itikas jay akinataar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutang ay. Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itirik na. Nalagan tirik na ken kwa na. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlaw ko anaragsak akanayon ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dadya agayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki. Apay ka di, Dayjay. Agayan ayak da ka din? Saan mat ket di? Ngam, nagtalak adagos iti dayjay nga Ed. Kat di na pa'y am-am mo unay. Anya? Wen Marshal, kat ti dakas na, ada ka no iyaw awis dayjay nga Ed kan kwa na. Kat kinunalakit din akas lakayat na asuportaran ti grupo dayjay nga Ed. Anya? No iso amis mo tinang ibaga iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at tubngaren. Iso apan ako nak. Nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron, Marshal. Ada atap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anya ni Shalani. Amangan kit din no mairobo iti daytang aramidem na. Wan nga rod, Marshal. Oray nag-break kami kini Shalani. Napatagpay lang kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya day jay nanang? Shalane, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ah? Ni, awan mat nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no, tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-am mo. Ngam nagtalik kan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan maysa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya dakan ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo nanang. Wen, anak ko. Gaputa di mo mat kanon ikan kano. No iso ti makisarita kan ka. Bayan nyo nanang. Siya kun ti makaamo iti day taabanag. Didak pa kadanagan. Aging lalain mo't day nga Olive. Kunam lano asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga tugtugaw, Shalani. Nasaya at may ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin ijay benches. Ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka. Olive, Apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, Shalani! Dinudurso, apang ngaden. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Shalani, apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. Agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak! Agin lalaing kamat anya, Olive. Apay atila imbagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, maawatan ako ma.
Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya, isak-sakit? No talaga nga isak-sakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, maawatan na ko ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa mo ka dinak denggan. Nalaing kamat anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanmigid a grupo. Gaputa mariknak ama irobo ka laeng na makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattauan ang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang matsyalani. Nga maapayakas na mo tandagiti sa kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita, ibilang kan ajak am mo. Gitakan. Anya ti mapaspasamak kan ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshal. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapoy ti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anyamat ka ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kuan na Marshal. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat ama irobo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gaputay bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshal. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken kuana, Olive. Rumbang ngagpanunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayam nyo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangandang akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panag ko na, talaga naragsak ti panagbagyo. Kas makitakan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayon dak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputa naawis kamot langan, Shalani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Dayta ti saan pa'y. Gaputagyak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang rod, Shalani. Uray saan kapailangan sumurot kada kami. Ngam si kapailangan ti agbaling nga informant ti grupo. I-report mo kada kami, no adda dagiti amom amapaspasakitan. Dagiti kilo amapaspasamak iti lugar yo. Ken aminan amaobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Magkitayo kakadwa. Uray aglamlambang tayo. Kabalam tayo lapat ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Naskan anapudno kayo iti grupo. Ngam sakbay nga giwayat tayo karag iti plano. Naskan nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Nasapol ngagtakaw tayo. Tanos saan tayo aramidan dahi ka? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Kan masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlaang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda naawis ko, Pangulo. Ngam saan pa'y anak kasagana, asumurot kanyak. Kat iso pa'y lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout. O sige. Ngam obserbaran nyo anay bag dagiti yung awisin nyo. Kita nyo anay bag, no talaga adesidido damat lang asumrek iti grupo tayo.
Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mo't, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawon, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta ka mo't nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Mauray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalat ta ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Wanyarad! Ora aglames tayo ti arak, awan problema. Angam, di unay Ang mga nuga po iti bartakyo, kat malipatan nyo ti agangas. Saan nimat nga itulok ka mapasamak na ita? Nagimas pa lang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayong aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo. Mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kandag iti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta? Uwan. Kat numaipapan iti grocery arin out tayo. Kasapulan mat ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale, awan mat ti dinangran tayo nga uray maysa. Uwan, mat. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayong ti mangisayang kat kadag iti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun manapdan ang pumanaw, nanang. Anya, nabambanugak anag gapu ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo, nanang. Itaypay akayat ko ti pumanaw. Ngam inan-anusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan nyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabahok, nanang. Kaya't kuman ti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Hangam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit di ta nagagat ka nga agmula-mula iti natnatan. Ay, jak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasensya kayo, nanang. Katalaga apo manawak dito'y lugar tayo. Sana bali, agsubli akto. Mano alawasan alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wan nga rod, Olive. Isumat lagam adesidido anak isina kanyak. Amangan no pimanawan. Wan no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga asimurutan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la mismo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Kan tibiyag na. Mapantay di balay da. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyamanak, gapo taimbay kayo, Marshal, Barok, Ole, balasang ko. Wan na. Gaputa umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Ole, ay, manu alawasan, asa na nagaw-awid ti anak ko. Anya? Kat, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Day tangaron ti jak amo. Gaputa di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Day ta ti parikot ko ita. Jak amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani.
Di ka matagtagari siya ni. Jak impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak siya ni. Saan? Mas daawak lang. Gaputan na saya at magtipanagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga rod nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi ang simurot. Gaputa makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo dito eh. Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Mano abulan ng tinapalabas. Ngam saan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadag iti otoridad. Ngam saan latamo ta nabirukan. Wan nga rod. Talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay Kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna day nga Ed. Wan nga rod. Talaga asabali ti impluensya dayjay nga edken kwa na. Panagkunak, saan pa yaman pali na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo. Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o abulan. Sakbay nga isurot tayo karag iti pagnatayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan may sa, ado pa'y dagiti saan anay isuro kan kwa na. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal iti rinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod nga ipakaawat mo dayta kan kwa na. Ang mga numagagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumbay. Sana balay, Pangulo. Siya akong timakamo kan kwa na. Ipakaawat ko dayta kan kwa na. Manang luling, di mo kumabaybay antibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumatin apang magbagakan kwa na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawanak iti anak. Gaputan na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumtang to ti aldaw ang makaamiris. Katkalaat nga agsubling. Sapay lako mga rod takasta, Aurea. Katsapay ko ma, tanasaya at ti kasasaad na, no sa di man ti ayan na ita. Manang Mirna, Oh, apay ka di, Ed. ada ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutangak. Anya, Manang, apay nga minaya. Ibagam nga minan nalagantirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisu asi ka lang ti pangibagak iti daytoy. Ha? Manang, maipapanday to'y ka ni Shalani. Oh, apay ka di. Adda ka di parikot ka ni Shalani. Awan, Manang. Ngam, mariknak nga gayata kan kwa na. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, Manang. Kat agyaman ak unay iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. Adda pa panan tayo. Ha?
Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Edgar, ngam, sa dino ngamin ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Ti Masakbayan. Dinudurso, apang nguddan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agrubat ka siya lani. Adda pa panan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Ed, ngam, sa dino ngamin tipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan siya lani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wan siya lani. Basta gan anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayaban dagiti kakaduha tayo. Manang Mirna, jak la impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wan, Shalani. Agawa am ti aggunay. Nga manang, apay kastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gapo taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay? Agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wan, Shalani. Ala, agawa am. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwar. Ngam kas iti na ibaga. Agan anat ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, ang tataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wan, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamuam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakalan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang nga mapasamak na ito itiili tayo ah. Ay, no kasta. Aging ka dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Dahil ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita atsyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak, gaputa kailiw kan. Agyaman ak balasang ko. Gaputa sa andaklat ta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak, no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay la ko mga ruda. Kamakabirok kayo adagos iti panggadan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalani. Kadwayo ko nagturpos. Wan nga rod, Nana. Hanggang awanan. Jak namnamaan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaan kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipod nakikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yan dagiti na isay-sayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Wan Shalani. Kat day tati nakakitaak, iti kinapudno. Iso nga... Iso nga, ituloy mo, Edgar. Iso anak nagtiriknakan ka. Anya? Wan Shalani. Punot imbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik. Ano man ikanak iti gundaway, amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnugan ka. Naklaatak iti day tangim bagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay itinan anay apanawan.
Panunutak pa'y anaimbag ti may papan iti day tabanag. Sige, Shalani. Sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maag. A positibo, ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang, Apay, adda ka di parikot mo? awan manang. Ngam pampanunutak la ang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang kat tayo at plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang, Amok ti adda di ta isip mo. Taura siyak. Agtukyad tiriknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidan tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang ang tibyak tayo. ngam apay nga rod a nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito'y. Ngamsi ka, ubing ka pa'y, Shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatigmatin kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla sa anak kon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan kini Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day ta ti pakariribukak no dagduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag matan nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sa ta ko man. Sigurado ka, Marshall? When Olive, sigurado iti day ta pangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan nak? Si Kamet, di santa ko nagbayag akas to'y no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani pay laang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa idi. No pa'y napatag pa lang kanyak. Dayta, ket kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kaslang amin pagduha-duhaan nakpailaang. Saan? Ay ayatan ka iti kasta unay. Katuan, paikalay sa akan ka, Marshall. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpaiso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di yung lipatan ti pagribangan nyo ti grupo. Nga oray agasawa kayan. Wan, Pangulo. Saan kayo madanagan? Ad-ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala. Nasayaat nga rodan kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos. Tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi, Shalani. Nagpaikalay sa kan ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam. Di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo matita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay ko ma. Tasaan tayo ang maisagmak iti dayto nga araramidan tayo. Ado pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Ado matirautan tayo. Gaputa day tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag, amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod, manang Mirna.
Kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputa adda ak dito yan. Agbabawi ak. Gaputa itilikodan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam, kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan ka daytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan reknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manan. Anyan ti kastoy a mapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan garot manang. No saan a pamapatay, panagtakaw. Ay, ngamala, saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day, sapay kimotong kan. Ay, normal laang daytoy, ading ko. Nay, aguyag ka manag. Ay, normal lang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abo makitakon. Kan may sa nakasagana ako namatay. Agmay sa akmat laengan nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati kanayon nga aday iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laeng ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de. No nataya ko no agsuble ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marshal, lakay. Ngam, saan ta mo ta na madaan iti anak? Wan nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod takasta. Wan bakit? Di ka madanagan. Maamakak namin. Ang mga nulupusak. Si Kamit. Saan kami nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas Dr. Aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanaskan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya, Wan Shalani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya. Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar, Jak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. anya. Oh, kasla na unag di pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka panagtakaw, panang papatay. Kan adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat danti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno. Sapay ko mga rod, lakay. Nangro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani, ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asin marungkar. Kastamot gayam ti kasasaad yo. Nakapsut akon, balasan ko. Ket panawon siguron, tapno isublik
iti bulod ko, abiyag. Saan, Nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung urayan tayo ti panagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko na ita, aka dito. Isuali na ba anak amin akarit ti biyag? Hangam na paayak. Nana, Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Iso palubusan dakon. Barang iti sa bali abiyag. Kat makita ni Shalane. anya? Agpakada akon balasan ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan ti bagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana. Maasyanak unay kanina na loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti pupusay na. Kasta mo ti marikrik nak balasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiita ka kasta unay tirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang iti biag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, uwin nga rod. Ay, no sa di no ngamin aya ti ayan ni Shalane. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya dayta. Ang mga no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin dayta aya. Ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Dinudorso, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Tingin masakbayan mo. Itatadwa tala ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta. Ang mga no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin aya dayta. Ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Abay, saan ka kadi anaragsak? Saan ang mabalin nga agsikog ka, Shalani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami kumanga aginam? Edgar, agasawa ta. Iso anormal laang amaaddaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin amaaddaan iti anak? Anya? Adaken kanon niya ti pilya, Medgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo, Adaken ka amin na pangadang. Saan da ka adiktaran? Karabangam ti mangadang. no isakripisyok ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyok matiputot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta pilyam idadwa. Ngam naskan nga aramidam ti pagrabangam iti grupo. Wan, Pangulo. Panunutak an aimbag. Noan niya tinasaya at nga aramidak. Talaga siguro asantan amaadaan iti anak, Marshal. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gaputa maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayaten ka unay, Olive. Ket no man saan ta amadaan iti anak, aklonen ta day ta asi pupuso. Wan lakay. Ngam sapay ko ma, tamaparaburan tamatlaang iti anak.
uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Kan agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sa bali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim tadi ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sa bali tirik na. Ado ti aramiden mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Edgar, ang mga nagpas nga yakon. Iso di ka kumapumampanaw. Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. Ala, ni Manang Mirna pailaan ti makamukan ka. Rumwar kanin kada Pangulo. Nagrigat gayam tagpas ngay. Buwis buhay ako na. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubing. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan ka dahita. Anyan ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbaga kan ko na nga mga nagpas ngaya kon. Di naklatayin kan kano. Amumatan, Shalani. Sa balik tilubong tayo ditoy. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyag mino kastoy ka na yun, manan. Panunutan na kumamat amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang ditoy. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Juan Edgar. Ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikasuan tayo. Kat nga daubing, amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atansyon na. Pangulo, Ulitag tinaibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. nakapagdesisyon akon, Pangulo. Kat ti grupo tayo ti pilyak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrubat kan Shalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya, Agtungpal ka iti biling ko, Shalani. No di mo kayat ti madaksan. ngam nakapsutak pa'y lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas amaanginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan, nakapsutak pa'y lang ang... Basta, noon niya ti bilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya, Napintas da ito ng establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito. Wan Pangulo, sigurado nga ado ti customer iti daytoy. Apag iso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito. Sige, agtignay kayo ni Edgar. saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito. Anya, Dahil ti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita. Kat alaan da ti ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. saan? Saan ang mabalin nga ibatik dito ti anak ko? Nasaysaya at lang nagbati kami adwa dito eh. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing. Kat ibati tayo nito eh. Saan? Putoy. Saan ang mabalin? Oh. Umay ka, Shalani. Ang mga nuad na makakita kada tayo dito eh. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso ka nga, ma! Sapay ko matagit karo kayong tuig impyerno! Agtal na ka, Shalani. Di mo ngamin maawatan. Talaga, Jack, maawatan ti kinadakas yu amin! Impagarup ko na nasayad kayo at tao! Ngam saan mat
Daytan, Shalani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lako matadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplento ti rigat ang malakamyo! Ikaroyo tinaramig yo kada kami iti anak ko! Gusto ko nakmat, Shalani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainana ka. Nasaysayangan ko malangan no pinatay na. Ngamtinsin na da kanyang ti anak ko. Makipagreknaakan ka. Adin ko. Di nagmawatan na kiti kakaduamanan. Siya tinagregregat sipod sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati na lang itiigit ti kalsada. Nakas na! Dumtang to ti aldaw nga ikaro dati inaramit na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Tadda makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumtang to ti aldaw nga agkita kayon tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani. Dumtang to ti aldaw. Balsak ni Edgar. Maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutan. Manang Mirna. Apay ngamin abas na nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay ana imbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. Kinapuno na manang. Makonsensya ak. Kan masya anak unay kan ni Shalani. Kasla mapukpukawan tilimbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang. Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda na ngalakan kwa na. Kasano nga no awan? Konsensyam dayta ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat na ito yung kisumbat ti tarigagay tamadaan iti anak. Ngem burbur chapay laang kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible arason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da kabailan at taripaton dayti nga ubing. Isu nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatuan ta dayti nga ubing, Marshal. Kat isu ti ibilang ta apudpudno nga anak ta. Wen Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam ken kwa na. Shalani. Di nakasarsarita, Edgar. Pangaasim ko Shalani. Agsarita ta ko may tinalapat. Tumukno sa gilangit ti gurakan ka. Diyak amunoan niya ti pangyarigakan ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti biling. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot. No imbagadang aramidam natan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani. Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi ak iti isusurot ko ken ka. Numapalin la kumaamay subli ti amin. Sige, Shalani. Danggak amin nga ibagam. Ngamsapay kuma. Tadumtang to ti aldaw a maawatam mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko.
Di dala ako mamangakan ka. Gaputa nakalipat ak. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahidi naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kuma. Taada mangipatan ko na. Kastamat adawata. Asapay kumata makarwar kami ti daytoy a lugar. Katagsubli kami itilawan. Shalani, Ada kagayam dita, manang. wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagansan mo. Kasla mapukaw ko tilimbang ti panunot ko. Kaya't konti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kankwana. Ala, dumngag ka anaimbag, Shalani. Adda na panunot ko awakas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, si ka lang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak ah. Katuan dua ta makiayayam kan ko na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak ka. Kasla maawatan na ti ibagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Katno kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam, Shalani. Sabi mo, di ba ninyo? Manang Mirna, napuutan dati ipapano ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Di masakbayan mo. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Dayto yung tiguntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Katno kasapulan alumaban ta, aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige manang. Sige, agawaam, Shalani. Sa dino ti papanan nyo? Manang, napuutan dati ipapano ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Agawaam. Agawaam. Panawan nak dito yan. Talaga di agsardeng amang kamkamat kada kami. Just kiti kastoy, napuutan dati ipapano umi. Ang subli kayo. No di yung kaya tibay sagbak. Jak iday kaskaso, basta agtarayak lata. Shalani! Di mo idaikan ka, no, Shalani. Basta partakam tagdaray. Talaga gaya na saan kayo nga sardang, ha? Shalani, pumanaw kan. Diyos ko, napuntaan ni Manang Mirna. Partakag tagtaray. Sabay pigsanan tagtudo. Tumarayak lata. Ikagumag ti makalibas. Pakawanan na kumano-di-kan matulungan Manang Mirna. Shalani! Patayin ka lang, eh. No si kamot lang ti mangisagmak kada kami! Anay, napuntaan ti abagak. Tumarayak lata. Agsaya-sayan ti dara iti abagak. Maulaw. Apag iso, ada akong dito'y kayan. Tumpuakak dito'y yan. Nasaysayang atin adituyak kamatay. Ngam ti matayak iti ima ni Edgar. Awanan ni Manang Mirna, Pangulo. Talaga kasta. Ammo naman ngamin ti pagalagadan tayo. Ngam apay a pinanggap na pailang taglibas. Pangulo. Sana mapali na palubusan tayo ida.
Kasanon no iso da mismo ti mangisagmak kada tayo. Maawatan kayo, Pangulo. Kasanod ti bangkay ni Mirna. Itabon tayo latan. Tadamat nakakaduan tayo nga orekas kasano. Dakkel met tinaitulong na iti grupo. Wan, Pangulo. Kat ni Shalani, sigurado ka anaparmak mo? Wan, Pangulo. Saanan ang makalasat dayjay. Gaputa pinagsasarunok tinang paltog. Ijay timpo kan na. Sa di nung matatayan ko. Di akong malagip ti si Maron o napasama kanya. Tilaang panang paltog da Edgar ti malagip ko. Ganti pa nagbatay ko iti kayo. Malamnay na kunay. Nakapsutan. Gapot ang adon ti dara nagsayasay dito'y abaga. Diyos ko, no kanibusan akong da ito'y. Dawatak ti pamakawan mo kada kami. Da kami kinimanang Mirna. Kat awatan na kami kung iti pagalihan. Kat sika ko man di makamoy di anak ko. No si Bibiyang Pay. Kastaman kaninanang ko. Oh, apay narabian ka nagawid. Pasensya ka na, Olive. At dain tulod mi iti pagagasan. Ha? Asino? Kadwayo iti serbisyo? Saan? Am-amom ti impan mi ijay. Asino, Marshal? Ni Shalani. Ha? Impan mi di ospital. Agpayso? No kasta, si bibiyag pay ni Shalani? Ngam, apay nga impan niya iti ospital. Jak amon anya ti husto na pasama ken kuana. Nakita laang dagiti mangalap ijay igit ti baybay nga awang puot na. Kaya nadasugat na. Diyos ko, anya nga ta tinapasama kiti gayem ta. Nagkidaw da iti tulong kadagiti kapulisan. Ket da kami tinagresponde. Intulod mi iti pagagasan. Madamamat ti investigasyon. May papan iti da iti akaso. Diyos ko, sapay ko matamagasan ti gayem ta. Kat maamuan tanoan niya ti pudno a napasamak kan kuana. Edgar, apay analiday ka? Pangulo. Maripnak ti iliw ko kan ni Shalani. Kumusta, Marshal? Anya ti damag may papan ka ni Shalani? Awan pa'y. Gaputa saan pa'y ang makasarita na imbag ni Shalani. Anya? Napukaw na ti limbong ti panunot na? Saan mat? Natroma laeng. Ngam sigun iti doktor. Agsublim tumat lang iti sigod. Ket base iti inisyal nga investigasyon. Nakiranget ni Shalani. Gaputada nakita mi apaltog. Iti abay ti nakasarakan mi kankwana. Diyos ko. Anya da ito yan alapasamak iti gayam ta. Patsak analaos arigat tinalakaman na. Ngam pagyamanan tayo langan. Tas ibibiyag ni Shalani. Ket nagsublim dito'y lugar tayo. Agyaman na. Gaputa si bibiyag akpay.
Wan siya lani. Kat pagyamanan mi unay, ti nakitinulong mo kada kami. Tapno mabibiit amar po og ti grupo anak ikapangam. Juan Marcial, gaputa kayat kung agi karuday tinagbasolanda. Awan umasping iti kinadakas ta. Siya lani. Ado abiyag tinadadakal kapo kadakwatan. Ado ti biktima ta. Iso adakal unay tiragsak ko. Gaputa na tiliw tamat lang. Kat agpapada kami nga agpulo iti pagbalutan. Di kagdanag. Saan kang agbayag dito pagbaludan? Gaputa biktima ka lang. Rumuar kanto iti mabiit. Ket mga barwanan ka. Nana Aurea, agsagana kayo. Mapantayo sa rongkaran ni Shalani iji pagbaludan. Anyan ti kastoy. Nagsubli nga agpaiso ti kaanakak. Ngamiti mo't pagbaludan, tinagtungpalan na. Uwan nga rod, Nana. Ngam ti pagyamanan tayo. Si Bibiyag iti panagsubli na. Sa bagay, gusto ka, balasang ko. Sayang lang. Gaputa awanan day di Nana Loling. Kat saan dan ang nagkita pa'y. Uwan nga rot, balasang ko. Ay nga mala, awan maaramidan tayo. Tinapatag, si Bibiag ni Shalani. Awan ti dakas, anapasamak kan kuhana. Agyaman akunay. Gapo iti sa sarong karyo kanyak, Auntie Aurea. Ay, Olive, ay Diyos ko, agyaman ako nay. Gaputa si Bibiag ka, balasang ko. Juan Auntie. Si bibiyakak. Kadak kala pagyamanak. Gaputa da Marcial tinang ispal kanyak. Dakal unay ti panagyaman ko. Gaputa oray dito ipagbalutan tinang tungpalak. Nasirayak manan tilawag. Saan mi ngayon pagaro pa kastigayang tinagbanagam Shalani? Ngam sa nabali, tinapatag kat tiyagdama. Juan Olive. Ninanang. Apayadiyo ka to. Shalani, di ka kumamakmaklaat. Nga nabayagan na pimusay ti inam. Wan Shalani. Katamong ka di. Uray iti maudi nga angas na. Ti panagsublim ti ururayan na. Ngam napaay. Ngam imbilin na ano agsubli ka. Ibagami kanukan ka nga ipatpatag na kaunan. Awan umasping iti kinadakas ko. Gapot na jak dimngag kaninanang ko. Kan ado dagiti rinaut mi. Ado tinaysagmak kapo iti pinarnoy mi agulo. Aging gana at na anak iti anak. Ngam sumagmamano lang aldaw ti panagkatuwa mi. Kapo tayong bati mi iti igit ti kalsada. Katsipod ini. Awanan damag ko kan kuhana. Juan Olive. Auntie Aurea. Ngamjak na gayatan dayta. Kat dayta ti makagapuno apay ang naglibas kami kinimanang Mirna. Ngamdak sanggasat na napaltukan. Ingka kumaak ti naglibas. Gaputa kayat kung agparang ito otoridad. Tapno maikaro mi kadagiti kakaduak ti nagbasulan mi. Kat sa anak mata na pa ay. Iso nga oray mabalod ak iti tong palbiag ko. Gaputawan matlangan nagmamaayan ti biag ko. Kan kang runaan ti amin. Inikak iti sakit tinakam ni nanang. Pimusay gaya man, adyak man lang nakapagkitaw iti pambakawan kan kuana. Kan kastamat nga inya dayo na kanya, ti patpatag ko unay nga anak ko. Napagsusurot ko dagiti pasamak Marcial. Sa anak nga agbidot. Ni baby tidak nakamatan ni Shalani nga anak na. Wan nga rod, Olive. Anyan apan nakairanranana? Naimbag unay tinamarswa. Gaputa data tinakakita. Kat saan ta na baybay anti ubing. Ngam, maliday anak unay. Gaputa ti amo ni Shalani kat natayan ti anak na. Sana bale. Ipudnutan to ti amin kan kuana. Ngam saan pa nga ita.
Urayan ta ang mawayawayaan iti pagbaludan. Nga mawayawayaan pa'y nga ta, Marshal. Wen, Olive. Gapo ta may sala nga biktima. Iso apat check asaan nga agbayag iti pagbaludan. Edgar, Pangulo, nasaya at mata nagkikita tayo manan. Si bibiyag ka, Shalani. Wan, ipagarupyo siguro anatayak. Ngam nagbitot kayo. Agkikita tayo pa'y lang dito'y pagbalutan. Shalani, Agikaro tayon iti ado nagbasulan tayo. Ngam nagasgas sa takpay lang. Gaputan na waya-waya anak. Shalani. Agikaro kayo matan iti ado nagbasbasulan nyo. Kat pulos adi yun tun masublian ti aramid nyo. Gaputa agpulo kayon dito'y pagbalutan. Shalani, Pakawanan na ko, mahal, Shalani. Sakbay ngagkid daw ka iti pamakawan kanyak. Agkid daw ka pa iti pamakawan iti namaswan. Gaputa iso ti kang runaan anakabasulan. Nawayawayaanan ni Shalani, Marshal. Panawan matan, tapno ipudnuta ti amin kankwan, ha? Wen, Olive. Gapo ta saan ang mabalin nga ipaidam ta kenkwana ti anak na. Ngam, kasano no ipanaw na ti anak na? Sigurado akailiw kunto ni baby. Kasarita ta na yung bag ni Shalani. Kidawan ta, adi nayad adayo ni baby, no mabalin. Sapay ko mga rod takasta. Tapno saan amayadayo kadata ni baby. Da kayo gayam tinagkatuluyan, Marshal. Olive. Uwan Shalani. Kat pakawanan na kami kuma. Awan tirong nga ikidawan nyo iti pamakawan. Gaputa talaga da kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ay, makarit na aklaang itiliday. Gapo iti panang dadail ko iti biyak ko. No kumadim nga kada kayo. Saan ko maakastoy tinagbalinan ti biyak ko. Rugyam ti mga barwanan, Shalani. Ngam kaslaawanan ganas ko nga agbyag. Gaputa sisyak laangan tinabati. Awanan day dinanang. Kanaawan matan ti anak ko. Saan ka ngagmaymaysa, Shalani? Adda kami agagayan mo. Kan adda ti anak mo. Anak ko. Kunang. Uwan Shalani. Kinapudno na. Da kami tinakaala kan ni baby itinangibatyan nyo kan kuana. Pinadakkel mi. Kan imbilang mi apud-pud no nga anak ni. Diyos ko. Anyan anak sayat ka. Gaputa di mo binaybayan ti anak ko. Katda kayo pa'y agagayim ko tinang padakkel kan kuan. Uwan Shalani. Pangaasim ta di mo kumayadayo ni baby kada kami. Napatagan kada kami. Kadyak kabailan no iyadayong pay. Di kay madanakan. Gaputadyak alaan ni baby. Gaputadyak matlakabailan na padakkelan na siya. Kan kayat ko pa'y abiro kan tibagik. Tila ang kidawak. Di ko mabaybayan. Umadayuak. Kat mga barwanan ak. Agsubli ak to, inton mapasaya at kontibiyag ko. Kat tumulong ak para kini baby, nga anak tayo. Nanang, adda ak dito'y ayanti sa kaanan kita ng mo. Pagawanan na ko maitinararamid ko. Dakkel ti babawig. No kumadim nga kada kayo. Saan kumakastoy tinagbanagag? Dinudursok apangadang. Dayta tinangitunda kanya itinakaisang magag. Amok analiday kayo anang ipulang itibiyagyo nga po kanya. Ngam sana bane. Gapot ang mga barwanan na. Kat pasaya at nagtibiyag ko. Kat dagitibilin nyo tagbalin agiyakan niya. Ala, Uston. Shalani kanakan. Pumanaw tan dito'y sementeryo.
Gaputa patsyag adi nakakayat akit kita ang tilam ngagsangsangay. Di mon panunutan tinaglabas. Tinapatag. Ti adan, anagsaw mo, gapo iti kapadasan.